batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añárar báiyain ókkol, añárar Rohingya murubbi ókkol, beggún gom tom asó buli acá gorómor. Toi yar baade mui de asé 18 tarík 5 mac 2025 or mazé kissú añárar Rohingya koumor bazaror mazé tablig hísabe kissú mocuwara dilúm. Te mor mocuwara de asé, mui keliyar gorí buzái no farom, malla mottú endilla hoibolla mone hoór. Rohingya báiyain ókkol, maa boinain ókkolore, murubbi ókkolore saf sutura gorí buzái no zanom malla. En hoi báfi sindiyore. Ar bad de asé mui 19 tarík e 5 macor mazé arekkán mocuwara loi onorár miyontú házir óiyom. Onorá báiyain ókkol fúnibo buli acá gorír. Ó Rohingya báiyain ókkol, na aitté báki báiyain ókkol, onorá añáráttu aijjó thaim asé, 90% mouka fúrai zailé aró 10% asé, 10% ibár uore thíyaiyóre Rohingyar hókkan Arkanor uore zedún de asé practically ham gorór, baáre bútore muhájer kemot beggúnottú ek duar bac boniyóre, ettefak adde ettehad óiyore ham gorí za foribó mor báiyain ókkol. 90% fúrai giyé goi ehón. Ektalaf mazé. Toi ektalaf keéngorí goijjó, yián dahái diya foribó hámaha koumore. Dilor bútore keñse keñse góle fán, demake loi fare fán, éngorí buzái dibolla buli onorár miyontú aiccí de báiyain. Aziya 2016 lóti na ettefakir zoriya Rohingya koumor hók no fai de báiyain. Zodi aziya ettefakor sáñte ham goittó buli Rohingya koumor hók etodin no laito, kiyólla duniyar thók emú accíl. Duniyaiye beca beci Bormare sairó daotti Rohingyar mamalar uore pecar diyé. Hámaha Rohingya koumottú hók faa foittó. Hók iín kiyólla no fade, hár zoriya no fade, yíanor uore hotá hoidde báiyain, yíanor uore mocuwara didde. Zodi añár hotá mocuwara zodi golot óile onorá Allar waste añáre buzái di aái faribá, añí honikiyóre ethék gorí hoóidde noó, hókkan dahái didde. Pablik ar niloiyóre, añára hodún pablik manúic. Onorá hondilla gorí ektalaf goijjó soó. Ze taríkor mazé 2016 mazé ARSA ye Arkanor mazé ethék goijjé, híyar age 94 mazé goijjé, hondilla óiye onorá hoói faro. Yar age 77 mazé refuji óiye, kiyólla óiye yíano hoói faro. Yar age tin hóikka futhú accíl, futhú iín beggún tani loi féille. White Card or mazé niyainné, White Card ottú NVC mazé niyainné. 2012 mazé keén goijjé, onorá beggún zano. Arkanor zulumor hotá. Mosjidor hálot ki óiye, modrasar hálot ki óiye, farar hálot ki óiye, fonná foredde education fuain ókkolor hálot ki óiye, onorá beggún hoói faro zulum hondilla gorí óiye de. Toi zulum de to boddacor baáre ói giyói. Honó uggúa MP yó ki nam bóle hoó, akkonte po gorí óre Rohingya koumolla abas tuli no farer. Honó uggúa murubbi yó Rohingya koumolla ham gorí no farer. Honó mikkáttu hamoré omrong gorí no farer. Rohingya koume de asé hamoré furon óibar cót fainalor mazé ailé motton añárar Rohingya koum de asé na ettefak ói zagói. Yían añárar uore Allah naraz. Yíanoré demakor mazé gólo. Fitna fosad no goijjó. Onorá hoiyó de ki, Abu Ammar Jununi Háfes Ataulla sáb ibá manúic gom no, ibá Bormár dalal. Onorá endila hoiyóre etek goijjó. Bormár dalal buli hoi etek goijjó onorá. Militerir ejen buli hoi onorá etek goijjó. Náki no? Tóile pablike ibáre bicí usón goijjé. Abu Ammar Jununi sábore, Amit sábore. Bormár dalal honnúa? Bormár dalal honnúa? Zedún baáre ektivist ókkol asé, iín age Bormá loi uggúa accíl. NLA loi yó uggúa. Min Aung Hlaing loi yó uggúa. Ze tarikor mazé asé, ki nam buli hoó, Arkanor mazé 2016 mazé Rohingya koume self defense gorér. 2018 mazé Moke de asé, ki nam buli hoó, Busidongottú cúru goijjé. Cúru goríyore Moke de asé azazili féille, 19cán cóororé kobza gorí féille. Hé thaimor mazé añárar zedún baáre ektivist goijjé, Min Aung Hlaingor dula ókkol accíl, Aung San Suu Kyi dalal ókkol accíl, iín beggún hítararé bad diyóre hoçé aigiyói goi, Mokor ikká óigiyói goi. Aijjó foijjonto kuwát accíl de honnán, hoóde Abu Ammar hoóde Bormár ejen, militerir dalal. Toi militerir dalal honnúa bái? Militerir dalal dahá diya no foribó né, yá honnúa de yían? Tóile 2024or mazé ki nam buli hoó, zeto Arkanor mazé 14wán cóor Moke de asé li féille, ar tinnán cóor baki asé. Hé thaimor mazé uggúa Rohingyar murubbi Bormár fúañti táke. Íbaye de asé, ki nam buli hoó, Min Aung Hlaingor fúañti táke de yíanolla. Min Aung Hlaing ekkán íbare de asé, ki nam buli hoó, ekkán ofar goijjé Rohingya koumor hók loibálla. Tarár bútottu murubbi íbar nam dóra no zaibó. Aijja 30 bosór óiye murubbi íba de asé, ki nam buli hoó, militeri gobormentor mazé Min Aung Hlaing tarár fúañti ham gorédde endilla uggúa murubbi. Íba de asé nam no tuar, ham tuar de 30 bosór kurbaniré diyóre, Arkanor mazé keéngorí Rohingya koumor hókoré aníbo, yíanoré sinta báfana goríyoré, íbaye de asé, ki nam buli hoó, Min Aung Hlaing loi dol óiyoré, Rohingya koumor hók Rohingya koume loibolla buli, ki nam buli hoó, íba de asé, oke li féille. Min Aung Hlaingottú akkuáre li féille. Akkuáre loi baade íbar nam dilo de íbaye ki? ANDF, National Defense Army buli hoi. Toi nam donor baade íbaye óito fare. Antase onorá hóbor saiyó, ARSA re dawot diyé. Toi ARSA re zeto dawot diyé, ARSA ye dawot yían kobul no goré. Kiyólla? Bormár militerir torfóttu aiccé de tolla, ARSA ye Abu Ammar Jununi, Allar oliye yíanoré kobul no goré. Ar noóile onorá lon no faitá mouka yían. Toi zeto kobul no goré, tóile murubbi íbaye baáre asé de ektivist ókkol loiyóre zugazug goijjé. Kemot asé de Lana Kempu ókkol loiyóre zugazug goijjé. Toi Lana Kempu ziín kemot asé, hítara welcome goijjé. Ói, tuáñr fúañti añára tíaiyum. Ítarattú edún manúic asé hoiyé, edún fuain asé hoiyé, boóut dóilla fatir nam ókkol asé, onorá beggún zano. Iín nam zeto diyé, toi murubbi híba de asé, Awami Ligor thaimor mazé hotá iín dhebol hoó foredde buzái dibolla. Tóile murubbi híba de asé, ki nam buli, Awami Ligor thaimor mazé Min Aung Hlainge de asé, ki nam buli, Cek Hasina loi hotá hoi. Toi murubbi híba de asé Dháha aiccé. Dháha aiyóre de asé, ki nam buli, Dháha airporttú tará Bangladecór sorkare istekbal gorí, ki hoó íbar nam, DG5 e, ki nam buli hoó, boro ókkol beggún íbare welcome goríyore, ek kuade lamaiyóre hoçé ainné, kemor mazé ainné murubbi íbare, Rohingyar murubbi. Mor íba Bormar Min Aung Hlaingor torfóttu aiccé de. Íbaye nam no tuar. Íbaye hoódde Rohingya koumor hók lo. Toi Min Aung Hlaingor ofar óiye de ki, halas Moke li féille tuáñra Rohingya koume mari, Rohingya koumor gún Rohingya koume logói. Zedún lage hédún dibo saman. Uoror modot lagók, dháhor modot lagók, miçir modot lagók, beggún dibo. Eén hoiyóre e murubbi íba de asé kemor mazé aiccé. Kemor mazé aiyóre e añárar Nobi Sonor góror mazé tará miting goijjé. Miting gorí baade Daktor Yunus óite, Daktor Yunusor zamai óite, añárar Dil Mahamod óite, añárar Kukulen óite, Mastor Ayub óite, ítara beggún miting íbar mazé zaiyóre manúic dibo buli hoi, Mongdure kobza goríbo buli hoi, Endilla dase uggúa Bangladecór DG faillé uda, itará loi uda miliyóre mitin íba dase, tará dase ki nam gorí hoó, hotábattára hoóiye. Toi mitin íbar mazé hoddúr lóti óiye fásala en hoilé, itará DG 5, ya, ki nam gorí hoó, National Defense Army hoódde, itará aicca mazé bodda ekkán fil banaiyé. Onorá cek gorí sai faro. Toi ér mazé fuainoré fonná foraibó. Toi fuain loi za forer, fuain ín dibolla de, foóñsai dibolla zimma loiyé de Daktor Yunus. Añárar furan murubbi zibá Daktor Yunus asé, íba loi, íba zamaile zimma loiyé. Tóile Bormar fúañti ejen honnúa yían onoráre dahái didde, ki Abu Ammar ejen né, náki itará ejen yían onorá forók gorí didde. Tóile Kukulen tará, ki nam gorí hoó, héndilla Dil Muhammod tará, Ayub tará, toi murubbi íba loiyóre boré boiccé de noné, toi murubbi íba aiccé, aiccé, aiccé hon torfot, hon torfottú aiccé. Min Aung Hlaingor torfottú aiccé de noné. Toi Min Aung Hlaingor torfottú ailé Bormar ejen ki itará bonodde, náki Abu Ammar bonilde? Toi onorá ziín hoiyó ín beggún golot noó né? Aijja zodi Abu Ammar, Amir sáb zodi, Jununi sáb zodi, ki nam gorí hoó, Bormar ejen óito fori, ki nam gorí hoó, hétokkonor mazé ofar ibá kobul goríyore, hítarar armir, Bormar militerir modot loiyóre, zibá de asé, ki nam gorí hoó, National Defense Armyr modot loiyóre, ki nam gorí itará Arkanor mazé ARSA ye ham no goittó né. Toi ARSA ye de modot ibá no lo, Bormare biccác no goré, toi onorá de biccác goijjó, toi ebala dalal honnúa, ejen honnúa, yián fura pablikore buzáito saidde. Ói náki no? Accá, ARSAr mamalaré eddíkka rakó. ARSAr mamalaré eddíkka rakó. Tóile itará boré boi baade, ki nam gorí hoó, Mongdu mazé kobza goríbolla buli, añárar de asé ki nam gorí hoó, Dil Muhammod, Satkaniya farar Dil Muhammod íbaye zimma loiyé. Yíanoré Kukulen tará, Mastor Ayub tará, zedún asé beggúne de asé razi óiye. Razi ói baade murubbi íba de asé hoçé giyé goi, Rengun giyé goi. Ói náki no? Rengun zai baade itará de asé ki nam gorí hoó, Mongdu mazé faraiyé. Toi Nasega Nga ziyán asé, yían de asé ki nam gorí hoó, Rohingyare gosái dibilli. Héçe bútore armi ziín asé, ín óilde Rohingyar armi. Há? Ziín Busidong mazé accíl, ítarar National Defense Force Armyr manúic ókkol híin ó Nasegar Nga mazé aníyore gólai diyé. Toi éçe kissú Borma accíl, Bormar boro bou accíl. Toi ki nam gorí hoó, zaiyóre de asé, hár Nobisonottu óite, Arusottu óite, Folanattú óite, Dosanattú óite, Dil Muhammote 200-400 fuain loiyóre Mongdu mazé góille goi. Toi Mongdu mazé góille de éçe honó Mog bagi no accíl, gom gorí kéyal goijjó. Toi Mog bagi no ói baade itaráre gosá di, ya, militeri loiyóre Rohingya ín loi accíl. Itará Dil Muhammod taráre ín loi. Kiyólla miliyóre ham goródde, Mongdure loi fela foredde, kobza gorí fela foredde Mongdure. Bagire lora foredde. Tóile de asé ki nam gorí hoó, e duror mazé ki nam gorí hoó, Borma giyé goi. Borma tohón beci no accíl. Itaráre 400 loti lori cúra diyé. Baade Nasega Nga mazé zedún asé híin ó gosái diyé. Boro boro ziníc ókkol. Héndilla bembini ókkol asé, boóut dóilla saman ókkol asé. Íinoré gosái diyé, gosái di baade itará Mongdu mazé táikke, Mongdu mazé beggún giyé óde óde. Toóntu de Daktor Yunus óre manúic di farar, manúic zedún dibo hoiyé edún di no farer, 100 zon dibo hoiyé de aró 10 zon ó di no farer. Héçe uggúa Daktor Yunusor hédayotti ki nam gorí hoó, hotá hoiyé de héçe bútore misá hotá óiye goi. Ó Rengunor murubbi íba loi. Tóile ki nam gorí hoó, itaráre mouka yían diyé, lo, Mongdure lifi lo. Mongdure lifi lo. Eén hoi baade 400 taráre lori cúra di, baade entú fuain ókkol giyé. Toi fuain ókkol zai baade asé ki nam gorí hoó, militeri zeto giyé goi, baade itará de asé Rohingyare bela daháti gorá cúru gorí diyé. Rohingyar gór duaror mazé, Rohingyar góror mazé zedúkun cúna asé, zedúkun tiañ asé, zedúkun rufa asé, zedúkun doulot asé, ín beggún hári hári loi félaiye. Hári hári loi baade Rohingyaye bordac gorí no fari hoçé giyé goi, beggún doriyar hañsar mazé maa boinain ókkol aigiyé goi. Itará zulumoré bordac gorí no fari, Dil Muhammod tará zulum gorédde, íinoré bordac gorí no fari. Zeto aigiyé goi, hé duror mazé asé ki nam gorí hoó itará, Rohingyar ducmonoré icára gorí diyé, héçe bembini aiyóre mariyóre de asé, Rohingyar maa boinain beggún doriyar hañsar mazé mariyóre ekkuare cóhid gorí félaiyé beggún. Onorá ín beggún deikkó. Óne, tóile ki nam gorí hoó, ebela Nasega Nga mazé barbar hotá yían tuliyóre kiyólla hoó forer, kissú doulot accíl, Bormar doulot accíl. Zibá Nasega Nga mazé Bormar zibá boro accíl íbar, Toi íba doulot ín de hámaha, ítarattú bisi kini oré zaga uore, yían oré biccác gorí de asé, Dil Mahamot oré de asé 550 cán cúnar fat diyé. Bisi dibo buli hoói. Toi bisi dibo buli hoói, diba de asé ki nam buli hoói, dúror mazé, manúic ín de asé ki nam buli hoói, hoggúa militari accíl, híine de toi giyé goi. Dil Mahamot de asé hodún fuain loi zaiyóre, Nasegang ar mazé arbar gólai diyé. Fuain íne mariyó no zane, goríyo no zane, kúliyo no zane. Endilla hodún fuain loi zaiyóre, ki nam buli hoói, foicá di loi zaiyóre eçe diyé goi. Toi di baade ki goilló? Di baade ki goijjé? Akérir mazé de ducconoré icára gorí diyé. Duccone aiyóre Nasegang awanoré de ki nam buli hoó, kobza gorí féille. Rohingya nojuwan zedún aiccé, ínoré beggún zogora di féille. Horor loi zogora di de, gas kare de horor loi zogora di de. Í hár zoriya? Beggún Dil Mahamotor zoriya. Kukulinor zoriya, Ayufor zoriya, Daktor Yunusor zoriya. Náki no? Onorá hoói aiccó. Náki no? Onorá to Mondu azad goríbolla diyé de na bái. Arkanoré sádin goríbolla diyé de na bái. Bangla hotár mazé sádin hoó, añárar hotár mazé ki nam buli azadi hoó de eriya, azad goríbolla diyé de eriya. Endilla gorí di baade, onorá de kena, ki nam buli hoó, uán zete gosái di faijjé, ettú dañti gorí, baade beggún súla sálai Rohingyaré loiyóre beggún diyar mazé de aiccó, ítar 400 saman loi loi de onorá de aiccó. Toi onorá Rohingyar ham goijjó na bái. Rohingya hamoré zimmadar goijjó na, zikká óibo, onoráre modot goijjé to Bormar militari ejen boinno dóri onorá. Dholaré hala banaiyóre Abu Ammaroré de ejen mataiyó, ek lombor ejen óiye de onorá. Ek lombor dalal óiye de Bormar onorá. Há? Toi onorá héndilla ekká muka fai baade ó de ki nam buli hoó, bagiré gosái di féillo. Onorá friendly de asé, arbar de asé, ki nam buli hoó, Rohingya kumoré hók loi diba buli hoiyóre kemor mazé hotábattára hoódde, iín honódin luwa zaibo na báiyain. Iín honódin biccác gorá zaibo na. 1980 lóti aziya de asé Bangladecór mazé zaga keriya gorí, RSO ye gáñthi banílo, Nurul Salam báiye gáñthi banílo, añárar Daktor Yunuse hodún manúic maijjé, añárar mastor Nurul Salame hodún manúic maijjé. Ítararé de honódin fastfud kélaiyóre no dórillo. Ayufe hotodin óiye tákedde, Ayuforé de honódin fastfud kélaiyóre no dórillo. Dil Mahamotoré de fastfud kélaiyóre no dórillo. Dil Mahamotor ki nam buli hoó, rifuzi kemor kaát uda nái bái, noiya manúic aiccé de íte. Íba uda, íbaré de fastfud kélaiyóre no dórer. Abu Ammar ekzonoré dóitto hoiyé de né. Toi accá, Abu Ammaroré dóijje, ki nam buli hoó, duniyar miyónti Rohingya kumor neta de yían sábut óiye de eri. Íba Rohingya kumor híra de yían duniyaye deikkí de eri. Íba eddur eri, mamala eddur gorí faijjó de eri. Ar kissú gorí faijjó na. Toi hí beggún hoónor moksud óiye de ki, onorá na ettefak hoó de yían dahá giyé de yían. Toi na ettefak, eto boro na ettefak gorí, edún doulot fai, eto boro boro de asé ki nam buli hoó, thana cúkor saman fai, beggún onorá ham no goríyore, ulla hín daháti goríbolla buli, híntu sompotti loi, híntu, ki nam buli hoó, saman ókkol loiyóre, lori cúra ókkol loiyóre, beggún ekule de aiccó. Onorá keén ham goróiya óiye de Rohingya kumor? Yían óiye de question Rohingya kumottú, yían báfa foredde. Ar noóile Noóbure hoóito aiyó, Kukulinore hoóito hoó, Nobisonore hoóito hoó. Hoóito hoó ar noóile. Ó Dil Muhammod, ekká hotá, mesal diyóre ekká hotá hoiyúm Dil Muhammod. Buzí faijjó né? Abu Ammar hoóde íba duniyar mazé ziyólot táileyó íbar hoilla meçi háibo. Fura duniyaye Rohingyar lidar buli hoi, Rohingyar dece híra buli hoi, duniyaye dikké fura Rohingya kume salillake sukor faní fillí fella. Onoráre kiyólla attack gorér bái, onoráttu namiyar loibolla azzur no lage né ki? Ó Dil Muhammod. Zeéne bok daáti goillé gor, zikká goríbi gor, nicá bisíle bes, foicá tó torá tor mazé asé. Toi tui Rohingya kumolla buli Bangladecór mazé ehón ettefak adde ettehad gorór, moloi ókkol dhola gorór, mastor ókkol dhola gorór, mottú ham goríbi de yían de dahá no zar bái cóo, Dil Muhammodore hoóidde. Tui ham goríbi de yían de lúma dahá no zar. Kiyólla tuáñra doóñr doóñr kumor loi goddari goijjé de yían sábut ói giyói. Mog loiyó tuáñra, ki nam buli hoó, tabbe goró, Borma loiyó tabbe goró. Baza de ARSA re, Abu Ammar Jununire baza, baza, Bormar dalal buli hoiyóre hoói diyó. Yá de Bangladecór sorkare hoótte yá Bormar dalal honnúa de yían. Mogor dalal honnúa de yían. Bangladecór sorkare de hoói faijjé yá, duniyaye hoói faijjé yá. Toi endilla gorí téla teli di Rohingya kumunore doliyóre mari félodde, ín Allaré zuwab diya no foribó né báiyain? Ekkená gorí ki nam buli homsé hom dece dini, 100 mazé 10% óile din dilor bútore ano na. 10% aní óile ham goillé de aijja añára Rohingya kume dun baáre bútore bidecót duk no faitó to. Hás gorí Dil Muhammodore ketab gorí di. Buzí faijjó né? Dil Muhammodore arekkán ketab gorí di, honnán hoói farer né, hé? Foicá gorí boro zinis no. Foicá Bormáttu haçi ainnot ocubida nái. Nicá biccót, Bormár nicá biccót, hono osubida nái, foicá asé. Foicáre sóiyi zagar uore yus gor. Hárami foicá iín sóiyi zagar mazé aní faron né sa. Ekkán mesal tu mesal hotá asé de, ekkán boro boro zaáñs. Beci boro zaáñs yían. Házar házar pablik loiyóre ek decóttu ek decót zadde eçé, uggúa musolmanor uggúa murubbi dóro ne yá. Íbattu matár mazé tekka accíl. Toh zaáñsor mazé boiccé, baade boiyar aiyóre, boiyare dehé tekka uwá de asé, ki nam bóli hoó, uçaiyóre doriyar mazé féli diyé. Zaáñs olaré hoódde, mor tekka ibá lo. Ehón zaáñs firaiyóre mor tekka ibá loi do. Zaáñs olaré hoódde, tui fool óiyor né ki? Aññí fool noó. Aññí fool noó. Añár tekka, añár tekka, tekka, tekka ibá añáttu lagedde. Ui toh hoódde házar házar kuthi tiyar ekkán eto boro zaáñs. Tor uggúa tekka, tekkalla bóli añára ki nam bóli hoó, wafes no aníyum, zaáñs no firaiyum. Ehé, añár hók yían, añár tekka hók yían. Hámaha zaáñs fira tui. Hodún lobi de hoó. Tui hé dún dibi né ki? Ói hé dún diyum. Hé dún diyum bóli hoói zaáñs firaiyóre tekka íba loiyé. Fura duniyar peparor mazé uçí giyói, manúic íba ekkúa duniyar mazé diklar ói giyói. Nam hoóde yían endilla gorí luwa foré bái Dil Muhammod. Buzí faijjó né? Foicáre foicá no táki, hókkor uore ai. Hókkor uore aiyó, hókkor uore aiyóre aijjó 10% thaim asé, thaim yíanor mazé de asé hom se hom Rohingya koumor de asé, onorá se zun loi, R2 bidiyóre, ki nam bóli hoó, ziín de asé murubbi ókkole, e kemor bútottu, endilla abas der, R2 billa, se zunolla abas der. Íin loi dó miliyóre, cúndor gorí ham goró na bái. Onorá larái goríyóre ar bar Arkanoré loibo hoódde iín, iín bilkúl noó de hotá, yían ebbare no hoiyó koumor milite ar onorá. Hás gorí añár bái Kukulenoré hoóidde. Tui añáre bála gorí sinot, nobi zene tui añáre bála gorí sinot. Nobi zene oinno zonolla cáf óibo de, añálla cáf noó. Kukulen oinno zonolla cáf óibo de, añálla cáf noó. Añálla cáf noó tuáñra duní zon. Tuáñrare hoóidde. Buzí faijjó né? Tuáñrare aññí siní de tolla, aññí tuáñrare ki nam bóli hoó, tuáñra eçé accíla, dol óila, beggún hoói faro. Aññí tuáñrare ki nam bóli hoó, tuáñrar bor bái hísabe aññí hoóidde hondilla, tuáñra fúñsiyar ói zogói. Aijjó niyotoré bodolai félo, foicár fisali no foijjó, koumoré basailo, ho bosór zindigi faiba, boc hoddúr óiye ar hodin faiba? Tiya foicár laloc foriyóre Rohingya koum dubi zargói de noní, kemor mazé nicár dabai ainte ainte kemor mazé Rohingya koumoré fana gorí félai de noní, nicá aiyóre ekzonoré ekzon marer de noní, ekzonoré ekzon zulum gorer de noní, ekzonor biçi ekzon loi zargói de noní, ekzonor zí ekzon loi zargói de noní, ar ekzonor zíyore ar ekzone rep gorer, zena gorer de noní, iín kiyé gorá bad de, beggún nicáye gorá bad de noní. Nicá ibá hondilla hóraf zinis tuáñra zano de noní, ibáre rukí félo na. Ibáre rukí félo na, ekzonore ekzon maitto kella, Dil Muhammod. Ek kilip meherbani gorí Allar waste Dil Muhammodore ekka foóñsai diyo. Ítarar komiti, cuni cuni komitir mazé foóñsai diyo. Ó cuni cuni komiti báiyain ókkol, onorá to Arkanor manúic. MBC logói no logói yían no, añáttu honó dorhar no hoibólla. Aññí pablik hísabe mocara didde. Onorá ki nam bóli hoó, Dil Muhammodor fokke 200 zon óiyo de, aró 2 lak zon, 5 lak, 6 lak, 7 lak manúic asé. Dil Muhammode bála no goré ítara. Ítara eto boro muka faiyóre, muka yían eri di félle de noní, doulot ín loiyóre dáicce de noní, decóre azad no goré de noní. Bormaye, Bormar ejen boniyóre tará loiyé deri modot Bormattú. Ki nam bóli hoó, National Defense Armyttú loiyé deri murubbi íbattú. Honó osubida nai. Murubbi íbaye ehón ki hamiri di nai? Hamiri no de. Zedún ham gorér murubbi íbaye gorér de ehón. Arkanor mazé onorá gom gorí hóbor só, onorá to hoi faro beggún. Murubbi íba hoddúror murubbi diye no, onorá zano. Kiyólla onorár fúañti boirok boicce. Bangladec sorkar loi fúañti miliyóre boirok boicce. To onorá ín kiyólla koumoré no hoór? Há? Añár bái Tuwénki, eçé aiccó, umra goríbolla aiccó, one nize baze hoiyó National Defense Armyr babote. Há? Baade de ki nam bóli hoó, NDF or babote, añára manúic banair, añára eén gorír, añára oón gorír, one to hono banaiyé de noó, beggún galat de gom maijjó de, koumor miyónti, hín to ubaiyé goijjé de na beggún. Bormar íbaye goijjé de na. Fil to accá mazé eto boro fil banaiyé. Házar házar maincé fonná fori fare de endilla fil banaiyé. Rohingya koumolla. Aññí héçe zuab de no zai yían hoóidde no. Onoráre to muka yían faila. Muka yían faiyóre Mondhúre azazi no loiyóre aró ulla gosái di saman loi dahañti gorí utará doulottún loi onorá eri diyóre Bangladec kiyólla de aiccó. Onorá keén ham gorí óiye de Rohingya koumor ham? Yían hás gorí cuni cuni gurufot asé de báiyain ókkolore hoóidde. Ítara ham gorí yá noó to, ítara decór azazi gorí yá noó. Endilla doladolir mazé onoráye fúrai zaibói, Rohingyare fúrai felibó, fura Rohingyare hótom gorí dibó. Étolla aijja kafer ókkole bol faiyóre, Rohingya koumor andasóre buzíyore, farattú zogói, bilot tákogói, Bangladecót tuáñra Bangali, Bangladecót zogói, e hotá hoibar de beggún itarar zoriya. Itarar poloti hóraf. Itarattú tabbe goitté goitté adot ín rói giyói. Ekkená gorí gairot goijjó na bái, marar lamar no ni bái. Aijja Mog bagiye 2018 mazé mariyóre, ki nam buli, aijja duniya uda tarár loi hotá hoór. Toi tuáñrar loi hotá kiyólla no hoó, tuáñra tela tini Abu Ammaror fise fise fori roiyó. Hé? Abu Ammar sóiyi niyot loiyóre ahál dile goijjé de, íba Bormar ejen no, íba honikor ejen no. Onorá mari beggún íbar fiçoré bazaiyó de, iín Allah uggúa asé no ni? Allah iín beggúnoré dóribo no ni? Toi onorá na Bormar ejen, saf sutura gorí hoói de giya, social mediar mazé, Rohingyar bazaror mazé, ar bái Kukulen óite, Nobison óite, Dattor Yunus óite, Aiyub óite, Dil Mahmud óite, onorá Bormar ejen de. ARSA de ono Bormar ejen no bái. Toi furan hotá giyé goi de, iín añára monot gorí don kiyólla, onoráre dese añára pablik hísabe mocuwara didde. Endilla mocuwara 2012 lóti aijja foijjonto di aiccí. Mor hotá un no fúne pablikor hotá. Social media mazé raite dine Rohingya pablik ókkol, maa boináin ókkole guzori guzori buzáiye, Rohingyar activist ókkol, Rohingyar de tolere samma ókkolore. Honikka no buzé, honikka no fúne. Akere moi beggún dua goró tuáñra, dua hái zogói. Niyot sóiyi no, niyotoré fakka goró goi. Allar loi towa goró goi. Allattú maf só, fura koumottú maf só. Maf saiyóre ettefakor sáte ham goró na. Ende ettefak buli ó saijjinna gurúf íbatte onorá buz diyó de. Jiran decóre buz diyó, ba ende asé ki nam buli ó, National Defense Armyr murubbi ókkolore buz diyó de. Ín no goijjó na bái. Ziín goró ín open loiyóre sína kúli goró na. Nam hoó de yián bicí boro zinis bái, duniyaiye 10 zone zodi fosón goille Allah, 10 zon razi óile Allah yó razi. Abu Ammar hoó de, Amir sáb Allar oli íbare, fura Rohingya koum razi. Allah íbar uore razi. Honó mamala no. Íba de Bormar mazé íba, Arkanor mazé, théngor mazé duk faiyé, arur mazé duk faiyé, besara ar uçá no farer, dabai goittó aiccí diri. Ocúde nai, yá ki dabai no gorór né? Ehón to Bangladec sorkare ar iri di no farer íbare, iri dile to muckil asé, ocúde asé. Etolla iri no der diri to ki bar zagat íba táo, tuáñra hondilla gorí ore, ki nam buli, hondilla gorí Rohingya koumor hók kán loi diba. Aró íba báñgi feli, ziba banaiyó íba báñgi feli, beggún loi mili, Bormar zagat Borma táok, Mokor zagat Moko táok, Rohingyar ekkán issá ziyán asé, yían loibolla buli, onorá fikir zikir goró na bái. Tiañ foicá eçe hóssa goró na. Ende tiañ di di utare kiniyóre dolor bútore golaiba, itare kiniyóre fatir bútore golaiba, ziba matháwala asé íbare dóñk diyóre ki nam buli norom gorí feliba, ar ziba theça sole íbare dese gunda lagai diyóre mariyóre dese ki nam buli hoó, ya goríba, Indiyar muthi óiye de re bái, naki Cek Hasina óiye de tuáñra? In táke né, manúic in táke né, hodin tákibo kuni? Hodún manúic mari félaiyó bái Rohingya koumore, in Allaré zuab diya no foribó niki onoráttu, Dil Muhammod? Tui fonnáiya no foró buli hoó, satkaniya Dil Muhammod, toré hoóiddiya. Tui añárar fuainor boicca óibi de, étolla tui tai mati de toré. Buzí faijjó né? Niyotoré bodoli féla goi. Niyotoré bodoli zañsor mesal dite yián báf goi. Ebbar no hobbar fúnit kilip yián. Tufir mesal dite endilla gor goi. Sóiyir uore aiyóre ham goró. Kiyólla etek goródde bái? Añára Rohingya ókkol Arkanor mazé larái goródde, hínor ekzonor zagar mazé 10 zonore diba bái. 10 zonor zagar mazé 100 ore diba bái, 100 or zagar mazé 1000 ore diba. Híbare na bol diba bái. Hé? Híbare báñgibolla kucíc goríba. Baade utar dalal boniba, itar dalal boniba, dalal boni boni Rohingya koumore dóngco goródde no ni. Ar no goijjó na Allar waste. Baáre asé de ítara durot táok, hín loi zugazug uddá no goró bái. Ítara kiccú gorí no faribó ar. Kiccú gorí no faribó. Etolla buli ore bái ain, Bormar ejen hon no hoó de yián onoráre dahái diyé. Ki ARSA Bormar ejen, ki onorá ARSU, baade de asé, ki nam buli hoó, Dil Muhammod, ar Daktor Yunus, Daktor Yunusor zamai, ín ejen. Ejen hon no yá hottá yó na? Mille de uggúa de no mile, Hafez Ataullah sáb de no mile, Borma loi. Onorá na millo bái, onorá na modot loiyó bái, onorá na Bormar ki nam buli hoó, National Defense Army re onorá na diyó dúha bái, murubbi íbare. Hé? Hoto mikkátte dúha diyó, hodún foicá loiyó íbattú tuáñra. Mane dibo buli hoó hoi. Hontú de ki nam buli hoó, foicálla buli hoó, ki nam buli hoó, Bormar uddá beimani gorí félaiye bái, cúnar fattún bogi zogi gorí cúnar fattún yían no. Ekkán biccác goijjé tuáñrare, biccác goríyore de, kella fukor manúic í, Rengunor manúic, dilor bútore kissú nái, dóla, luri fiçár dói sáf sutura. Onorár dilor bútore 20,000 fes asé bái. Fen loiyóre hotábattára hoiyé de íni, tará de étiyo zana fare. Toi ín bála goijjó de né? Aijja eto boro mouka fai, edún goniyotor mal fai. Onorá de asé, aulla de asé, bagiré gosái diyóre, duñri aiyóre, diyat aiyóre de asé, hé, aijja aiyóre de asé, ki nam bole ho, foicá ure hóssa goríyore de asé, ar mikká dalal boni, ar mikká tabbe boni, Rohingya koumor hánna mo zual diyóre de asé, alsó de arbar, Dil Muhammod. Gom ói zagói. Gom óite foicá no fore. Foicá ín kiyólla hailla bina mori zabi goi, foicá kiyólla? Tui decór azad gor, toré 1000 dún zaga diyum, aññí diyum. Aññí no mori táile age Allar rahámot. 1000 dún zaga diyum. 100 mura diyum toré. 1000 guda diyum toré aññí. Sai, tor asé de ín loi sóir uore hamot ai sai. Ar zonor dalal kella bonor goi bera. Ar zonor gulam kella bonor goi, age goijjot goijjot. Age ziyól háittot háittot. Hé? Edún tabbe, edún dalali kiyólla goródde? Tuáñra zetará larái gorér Arkanor mazé hítararé boldo. Tuáñra zaiyóre larái goríba de misá hotá. Kiyólla tuáñraré edún dholor loiyóre Bormaye modot diyé de. Ki nam bole, NDF e modot diyé de. Hé, modot hín de asé ulla de, taráre dúa diyóre tuáñra ki nam bole aró loiyóre de asé ikká de aiccó, tuáñra dahait bái, dahait diya sabut óiye de no ni, dúa do de bái. Toi ar ekbar ekule aiyóre gurúp banai, cuni cuni gurúp banai, Arkanor mazé, ki nam bole ho, añára Arkan azad goijjum, Arkanor mazé en goijjum, Arkanor mazé on goijjum, ín beggún misá hotá no ni, misá hotá no hoiyó ar koumoré dúa no diyó Allar waste. Onorá eddúr óile buzí faijjó buli acá gorí. E hotá uán hoiyí de, honnán, ARSA re 2016 lóti Bormar ejen hoódde, e Bormar ejen honnúa de yían, zetará hoór ítara Bormar ejen. Abu Ammar Bormar ejen no de yían sáf sutura gorí, aziya de asé ki nam bole, 19 tarík, 5 mac, 2025 mac zanai di de, zedún alem ókkol asó, zedún murubbi ókkol asó, onoráre hoói di de hotá yían. Onorá eddúr óile buzí faijjó buli acá gorí.